It's Crossfinger, baby. Mdanandini senzomeli makasana bathi keke andiyeke sendinkinga emphakathini unbelieve ewendimi ntwana isuke emahlathini nakubhudla anisitholi urhulumente sefikile awo ingxaki ngiqale ngithathe igama istyle ngekasiboni sicimba siphethe umdlalo iqeqe isithathu ngekasibosi icaba yikho ready ngifunga umama engekathoni angeke akwazi ukuthona intwana encane ngekamsiboni ngavula bevalile nawe uyabona ngiphela intoni ithethe ndibhalile ndibasile intoni ngoku ekhaya ndifungile bangakhali ndimighost intwana ndizinumile nawe uyabona ndimigoti le game ndinehlalo njengosume epalamente igame ndikhusele kulamalanga nthenge ntente ela uliwaza ntwana bizi urhulumente andihlali esowini nenza imali ntendibethe ndoyika umithisa abantu abanyusa umlenze ndiyabona sendiyinza baby mama angeke ngcono nhlale ndinze apha kuni nisisimenge ndithi imali yami ngakho ngoku ndinentese flow iyavuma sanijonga siphi isikhepe nesulu liyaduma nakanjani khona iqeqe amsho isikhathi sonke sobe sikhona khali flashback umdlalo bhakabhaka kule game ndingumqeqe mosi yazentwana apha kum ngamasana ndikunika ifemi mele wazi mna ndingutata iqeqe boyihlonipha ngapho koko ndiyakuzala ayiphula phila magengi ungafunga ndingusaka ngisala ikantini erumini khala usasa ufunga sibompinga into mntana siyayithasa iboys ndazikhuthaza every time ngidropha incasa zibuzz after buzz ungafunga ngicula isasa yo